Klarjir Inghipi Kardom non ne memorials ki puji lake mark angdeng pi grade po angdeng so plikebra tropen plikebra troksi Joseph linin ape keme epak nanglu lapen abang arpum pasunsi lapen perhetsi arlong ke hongtang atipit along bidanglo ansi alangli atipit amang ho along arlong pakonglong tiplo Magdala asar ameri lapen Joseph apai ameri atu langdun pamesi Jisu abang arpum kipidam adim heglong pamilu Mark angdeng pi po angdeng so plikeba tropen plikeba troksi Mark angdeng pi trop angdeng so popen trop halatum tipit arolu damlo lapen hadak inut ariso choi kelok ching choi si ra ana kangilun halatum heglong lo lapen halatum jesemet phirilu bonda alangli halatum aphanpulo phiriri ni chinilo hala theng parpana thaki thi nazaret ajiswa phansi naktumrilo alangli thurtanglo alangli ladak agelo langtha halatum alangli phan kibi adim lahelo mark angdeng pi trop angdeng so phopen trop Look angdeng pi ingkoy rapli angdeng so hini ben ketok tipit ben arlong kipakong long tang halatum theglong lo lasi halatum tipit arolo tamlo bonda hadak halatum hem pujisu abang arpum theglong ledetlo Look angdeng pi ingkoy rapli angdeng so hini ben ketok John angdeng pi si angdeng so ingkoy raphopen ingkoy ratrokan Jisu alang lipan pulo, kitur pen rektusi kitur lapen ceteke neni helo. Neri pan ke kroy abang alingke, ti seta rektuji. Lapen ke reng bomlang lapen neri pan ke kroy abang alingke, ti tedeji. Nangli la kroy luma, John angdeng pi si angdeng so ingkoy rakhopen ingkoy ratroan. Apornang kipipot surulo.